tegosanga ande mono hamangala igama ya asenchira yobwagari kurigereria esabari ya yo mheshimiwa Raila Odinga naboigo abananchi nabari abagana tagwesokia korwa engora yabo kurwa se chinsemo kurwa se county ya Kisii borotogoso se county ya Nyamira hasegati ya barai banyareko babagwesokia na kurwa hamagomba basenchira ya bene gochi ase ya mate naboiga basani boyo kabere mu waziri umukuru wa Kenya Raila Odinga uyo nyarako bakago siria obugima bwae emambi ya lero kaganda takonyora obubweni asenya gitaria ya mo imeyense ya India umura egati ya barai abanyareko babagwesokia ngamuno mu governor bwe county yo mheshimiwa Amos Nyaribo egati ya ba MCA bakorogwa muno mheshimiwa Duke Oyagi Masira naboigo Thomas Benecha George Abuka negati ya bande nigo ba mustogirie umusikirela Odinga sokobeka umukia bokwenekia abuna ekatiba enya yo mwaka bwechiri bubere na 10 nkonyare ko bakego ikirani wa senjira ire engia muri kito Steven Nyariki embunde agotomanya senjira yo boikira Raila Amolo Odinga ogosira kumurai we kyama kya ODM oyorenge baigo mu prime minister mukuru Raila Odinga nigo kwimukira amagombo hasabarai okurwe county ya Nyamira Gavana Nyamira Umuske Amos Nyaribo niga kumwenyora Umuske Raila Odinga muno murai horentete obosibore bwokwana okoba kare bosibore mbware ngaroro boko mu machi umurai bwense asaba muraba bake mu manyeti tikwango kwane rieta na wane ria Ruto onyene ronje president ngaki ya Moi to kwane rieta okondo siekerwe oerese rieta ringa ikware rusi igo as a second reparation asa abantu barengo abakongu Raila Amolo Odinga iga asbetu ange miaka 8 ase njo korigia obosiboro obobono tobwate to kwana ogo criticize nane president ondatari okobwata abandi mbarengo obuna babo anyona babo koigwa mwere babo muite babo matiba na abande barengenere tinye bachira ngati mutai musibati rinko runandi wachofi kuru Taita Taveta na abande barwanireta abande bagasibwa abande bono maremu asensemo ya MCA abachorire gochiase bunge ya Nyamira wetere tikiti ya ODM nigo bakumwenyora Raila Odinga sokorete katipa yo mwaka 2010 na koreta obosibore bwe byama ebinke usikurigereria ama ogo uchaguzi abeire korwa miaka ya maiga gocha Raila obeire koiberu chikura yarete segie nene lakini asenje kwabera kwaye Kenya yagendera naendo korega sina bali bamogoseire aba Kenya yaretero bosibore umugako ituru na gukwa isenginjo yaba Kenya na muntu tayo ringe irahika bunangu tokorora abande bakwamba kora makoria ogarire abana siasa batari gocha kumanywa manyiru otokonyire muna intugweterese chama yae tuachire kochoro paka bona tuachire korokana tuakorire kende kama mambia abantu baraturigiriba bainyore familia yo mwaka baba Raila Amolo Odinga pole president ito yense nimanyete nga diria kero ense ya Kenya yarigeti koi makori na ro imugeti okoboko agateba nga abantu baminto nebo musike mwaigete kochoro saririense ense egere nene gotubwa twensi roche kaine anene mumaete koru multi-party ya sete 19 arwanirete in multi-party from 1992 tokaruwa single party in the country tukasawa multi-party noinyorete buna the new constitution ya 2010 asense moyo mubunge wa West Mogrango moske wakili Stephen Mogaka niga kumwenyoro moske Raila Odinga ekerarengo mu minister uye para sokorete para ya Kisii chemosit Amolo Odinga in full realization ase ensemo yo mu wakili wikambere kenena iga Kenya Philemon Murara PMI niga kwera munero mwana siasa niga somirie engenjo Raila arekorete obumone njirare gukora siasa go mono asiki siasa bali to mukomo bwati mono tuwasomira mangana amange mono kuna je no muntu koru chikura jia anse denje no muntu bwodiem
naranirie ebintu ebinge sana korwa ase siasa yae bunagokora egente kenene nkering'a igakoreta igokaga ng'atabwati obomo lakini oreta obomo nobomo bona obwagete Kenya yaitere ekiere bono iga igorende nokumusabera nyasabe komoyoye ase asagaya ayungati ya maoni y'abamenyi be county ya Nyamira nabo igabarai korwa ase obisi ya ODM omochio Nyamira gingo report ya Nsoko TV Ritera Nyariki Steven Embonde.